Tebo Facebook tai social media o viral ini tawo kebangman news arni bisingo obo satai kalayo je tipraje rok satok jakmani kok tuma kasai phai dongkha Agartala tipraje sikli rogno saknanya khlaijaka auto driver bai driver rok bai kok banglaimani abo salbumni kok tuma phiaba tabuk yagromi rogo gari ni tiklayo ongkhor dihinogo opman ruo amhai rok ini tawo abo hai driver bai case lagang laika case laika driver team rok kaisa driver no dalyai nei ulta uslui ma phaimani hairo kongma kok tuma chin thalio tongo phiaba o khebo ungjo ukha social media viral langkha tai FIR bahaya loss ungkha women mane bo o je auto actually tamungkha bo koksil jaka kaisa auto rickshaw driver borno harassment khlaika aba romfre sokre khlaika ai hininge koksil jaka buku khoroksa ingkai botolani simi kolnil chomni jora bo kasai phaimani ingkai bo afurka saka driver ko je jagao bathangna tongmani aro bathagiyawi onye jagao bathagri rikha aboni yagulono ano aje saman jaga sama tunia hindari no kok banglayo auto driver tai tunia ongkhori angnor he borno kariya am hairo khune ulo borga phun video khaye viral khaimani kok tuma afurkai borno yagro romoi tikhranya rok naikha abono tino शिव सिक्री माहाय o bwrwg no शिव सिक्री ka driver aboni yaglo no FIR khlaika o driver ni mongoi bottola out police station no je borok boni social media o mani yaglo no obahai kathani rogo hojak tongmaya nangnai ni bo social media o upload khaimani abono kaisa tipra jek ngai bo bini borom no mothangna nai mani chaitok mani koktuma kasai phaika আপনি আমার টাচ করতেছেন কি লিগা